Djentis i muitu boa noiti. N sa ta ben fala un koiza muitu inpurtanti ki é maior prubléma di Kabu Verdi, TACV, é, foi, é i será maior prubléma di obstáklu pa Kabu Verdi. N ta spera nhos pa nhos entra pa N splika nhos pamodi. Modi ki un país ta vive so na promesa di un enpreza ki ka enpreza, ki ka porkaria, ki ka nada? Nhos responde-m li, djentis. Djentis, nhos responde-m es kiston li, modi ki un enpreza ta determina dizenvolvimentu di Kabu Verdi? É ka mar, é ka txuba, fladu barajen sta tudu xeiu. É ka mar, é ka txuba, é ka kultura, é ka nen algen di Kabu Verdi, nen é ka imigranti. É TACV ki é maior prubléma di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi ki N ta determina nhos ki TACV é maior prubléma di Kabu Verdi? Foi, é y será. Nhos sabe pamodi? Pamodi TACV torna na un, na, kabuverdianu ka ta konsigi, pulítikus ka ta konsigi odja, ka ta kridita na povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ki ta kridita na pulítiku mentirozu. TACV da muitu tenpu fladu na outubru e ta voa. Oji é 15, oji é 14 di outubru, metadi di outubru. Dja es bende bilheti na junhu. N ta lenbra kel kuza klaru. TACV vou di Merka pa Kabu Verdi. Dja nu ten 8 anu di es guvernu ta promete-nu vou di Merka pa Kabu Verdi, nunka ten vou di Merka pa Kabu Verdi. Gente, ami kel-li N ka ta persebe, N ka ta ntende, N ka ta konprende. Purkê? U ki é pior, senpri óra ki ta txiga na kanpanha, na mumentus ki nu sa ta prosima di fin di mandatu, es ta torna ben ku kel prubléma di TACV. I u ki é inkrível é ki TACV ka tene Nada! TACV é un enpreza ki sta mortu. Ki nin ka ta ntende. Tudu nos dja nu odja. PS, TACV dja kustuma bende bilheti sen avion. Bende bilheti sen, sen, sen ninhun rota di vou ativu. Kel-li é sô na un povu louku, doidu ki ta kontise. Nhos sabe pamodi ki TACV foi, é i será maior disgrasa di Kabu Verdi? Purki foi di kes maior golpi ki ta dadu mentalmenti na povu di Kabu Verdi. Purki, un, anos é povu das ilhas, dos, maioria di populason ta vive na diáspora, imigranti. Modi ki nu ta ba nos téra ki antis des guvernu li nu ta baba éra na TACV. Ka tinha un imigranti ki ka ta baba Kabu Verdi na TACV. Na undi ki bu sta bu ta panhaba avion di TACV. Si bu sta na Europa bu ta baba pa Holanda ou bu ta baba pa Fransa, bu ta baba na na Amsterdam ou bu ta baba na na Paris ou bu ta baba na Bruxela ou bu ta baba na até Milan, Bergen. I na Lisboa bu ta panhaba viaji na, na tudu, na kuazi uns 7 ou 8 país dentu di Europa, poaba Kabu Verdi na TACV. I na Merka nu tinha 3 vou di Merka pa Kabu Verdi diretamenti, 7 ora di vou, ke vou é tops. Ke mi N tive formason na árias di aviason dentu di enpresa ke ami N ta trabadja na sentru kontrolu di vou. Nton N ten un konhisimentu di es ária li klaru i N trabadja i ami duranti trabadju txeu vou sai na nha mon pa ben pa Mérka. So pa nhos tene noson. Agora, dispôs di ki es guvernu li toma, e faze un kanpanha pamodi sa ben midjora transporti marítimu i tanbê TACV. Dispôs di ki es guvernu li toma, guvernu di Kabu Verdi. TACV móre. Primeru koza ki el faze é bende un enpreza na un fantasma ki dinheru ka entra, dinheru, ami N ka, kel-la ningen di Kabu Verdi ka ta konsigi fla-u kel negósiu ki foi fetu ku Lofslender. Na undi ki en vezes di es es paga-nu dinheru, nos ki paga-s dinheru. Fladu tanbe entra TACV bendedu pa 48 mil kontu. Ago 48 mil kontu presu di un prédiu. I TACV kontinua inda no mema porkaria di mintira di un guvernu. Ami kel-li N ka ta persebe nunka más. Maiorias di pilotus di TACV dja ka sai di Kabu Verdi, sa vua fora di Kabu Verdi. Nhos tene un sentidu? Nton, kuzê ki sa ta kontise? I komu el maioria di populason sa ta vive fora di país, númeru di votanti fora di país é é más txeu, é más di 4 ô 5 bês kel dentu di Kabu Verdi si fazedu resensiamentu total. Pamodi anos é 3 bês más di ki populason di Kabu Verdi ô más. I remesas di família tudu é di stranjeru, pamodi Kabu Verdi ten trabadju. Nton imigranti ten un papel inpurtantísimu na sirkulason di ekonomia, di kumérsiu, di dinheru i tanben di sustentabilidadi di família i di bankus i instituisons nasional. Purki imigranti ta faze un papel di más di 45 pursentu di produtu brutu di Kabu Verdi. Imigranti ta kria diviza di kada tranzison bankária ki é feitu. I dispôs, óra ku un imigranti ta ba Kabu Verdi, un imigranti ta leba rikéza na bolsu, imigranti ta leba rikéza na banku, imigranti ta leba rikéza ki é speransa na família, pamodi fidju, filhu pródigu sa ta regresa pa Kabu Verdi. Agora, gósi li, es sa ta torna pensa na ben ku promesa di TACV. Es kria un enpreza ki é TACV Duméstiku. Ago, ami kel-li ki N ka ta ntende. Nho responde-m, mo ku ta kria un enpreza ki é TACV Duméstiku? Ki kel TACV, ki, ki avion ki ta voaba na Kabu Verdi antis? É ka éra TACV? Nu tinha 4 ATR, Charles Bravo Eco, Charles Bravo Hotel, Charles Bravo Foxtrot y Charles Bravo Sierra. Nu tinha 4 ATR ki ta voaba dentru ilha, dipôs nu tinha Twin Otter y nu tinha Dornier ki no kazu di algun emerjênsia. Nu tinha 6 avion ta voaba dentru di Kabu Verdi na TACV. Agora, es kaba ku TACV, agos ben kria un enpreza ki é TACV. I di voo di Méxiku dentu Kabu Verdi ku kel enpreza ka ta funsiona, ka ten avion, ka ten strutura, ka ten nada. Nu fika ku aeroportu sen avion, nu fika tripulanti sen avion, i tripulanti di kabini i di kokpit sen avion, nu fika ku rendling sen avion, nu fika ku manutenson sen avion, nu ten nu ten un manutenson grandi, un spasu di manutenson grandi sen avion. É ka sô pista di avion na tera, sen avion. Nu fika ku handling, sen avion. Nu fika ku abastesimentus di, di avion, sen avion. Nu fika ku ajênsias di viajen di bilheti, sen avion. Nu fika ku ária kumersial di, i tanbê marketing di TACV, sen avion. Agora, modi ki TACV kanba nes loukura li? Nhos sa ta odja un situason. I u ki é inkrivel, nu sa spera kel voo ki es fla na otubru ta ten di Merka pa Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdiana, é ku muita tristeza, tudu país atualmenti ta dizenvolve através di transporti. Kabu Verdi é úniku país ki sa pensa dizenvolve sen transporti. Ki país na mundu ki ta dizenvolve sen transporti atual? Nhos responde-m. Gentis, é un koiza ton absurdu ki algen ta atxa ki el é ki sta faze mal. Xa-m fla nhos un kuza li. Onti N tive enkontru ku un ekipa pa nu faze kel kanal Voz di Povu. Nu fala pur altu kel kanal sa ta ben ser trabadjadu ke voz di povu pa ta fala sobri inpurtansias i dizenvolvimentu psikososiokultural, pulitika, ekonómika, disportu, ta ben fala en todu sentidu purki. Nu tene un karênsia di informason verídikus, purki kanal di Voz di Povu é un kanal ki ta ben ser tudu dia. É un kanal ki ta ben ser benéfiku pa tudu kabuverdianu. É un kanal ki ta ben traze tanbe, N ta ben traze entrevista di kes algen inpurtanti. Algen inpurtanti pode ser un piskador, pode ser un rabidanti, pode ser tudu algen é inpurtanti, désdi ki bu ten un funson inpurtanti pa bu traze pa bu pâpia. É un kanal di povu, é un kanal ki ta fala sobri responsabilidadi di telekomunikason ou di mídia ki é social media, ki é komunikason sosial, sobri informason ki nos povu sa ta sa karenti del. Purki normalmenti algen sa ta faze kanal tudu ta asosia ku sistema di Kabu Verdi. Voz di Povu ta ben ser un kanal ki é un kanal di bo. É un kanal ki ka ten nunhun, N ta dexa li klaru, nunhun filial ku nunhun partidu pulítiku, ku nunhun governanti. É un, é un kanal ki ta ben sai, ki ta ben traze informason, ma N sa ta papia nhos kel di TACV li. Kabuverdianu é un povu louku, doidu, temozu i ka kre ivolui. Abo modi ki ekonomia di un país ta dizenvolve si sabendi ki maioria di populason ta vive fora di país, goh nu ka ten meiu di transporti di leba-nu pa nos país? Nhos responde-m. Imigranti ka pode bai na boti, ka pode bai ta bua, imigranti ka pode bai na elikópteru, imigranti ka pode bai na nada, imigranti ka tene. Purki abo, óra ku un imigranti ta ba Kabu Verdi, el ta leba dinheru brutu pa Kabu Verdi. El ta leba vizon, el ta leba anbienti, el ta leba kel vontadi, amor pa téra, el ta leba kel amizadi pa algen ki el ten la, pa família, pa amigus, pa negósius, pa bar, pa loja, pa ristoranti, pa paródia, pa táxi, pa iasi, pa tudu kes koizas di Kabu Verdi, pa pode ten Ka ten un imigranti ki ka ta intxi jilera na se kaza. Ka ten un imigranti ki ta dexa se, se, se subrinhus pasa fómi ô difikuldadi. Imigranti ka é úniku soluson óra ki el ta ba Kabu Verdi ki família ta sta más ben stadu. É verdadi ô é mintira, djentis? Si é verdadi, nhos da dedu pa altura. Tudu ilha di Kabu Verdi, óra ki un fidju ta txiga Kabu Verdi, ki bai di Mérka ô di Europa pa Kabu Verdi, tantu na Fogu ô na Brava, na Son Visenti ô na undi ki el bai, Se família tudu ta vive du ben i du milhor i ku speransa pamodi inda ku amigu, ku vizinhu, ku kumunidadi pa vive midjor. N kre pa nhos da dedu pa altura si N sa papia verdadi. Pamodi ora ki nhos da dedu azul algen ta pode odja, ta ntende, ta persebe. Purki so un família fladu si, nha fidju sa ta ben, nha irmon sa ta ben, kuze ki el ta spera? É prezenti, dinheru na banku, vizinhu, é tiu, é kumida, jilera xeiu, é tudu kondisons na kaza, mininu pa ba skola, mininu dja ka ta ba skola ku se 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 ka tene un sapatu, tiu ta oial sen sapatu propi ta fla no, kuze ku sta meste, bu meste un sapatu, ta ba un sukupira, un kalker lugar, kel ora dja kunpra-l un sapatu, dja kunpra-l un koza, dja dja dizenraska-l. N sa fla-u subrinhu, n ka sa ta fla-u di dentu di kaza nau, nha sa ta odja. Nton, óra ki un imigranti ta ba Kabu Verdi, é, é dinheru, é, é, é dinheru sakedu ta anda. Pamodi família ka ten kondisons, algen ka ten kondisons. I TACV, pulítikus di Kabu Verdi, kuzê ki es guvernu li faze? Es es pega, es da más, es es ka konstrui nada. Nhos obi, es ka faze nada pa benéfiku pa povu. Ka ten un koza ki es guvernu li faze pa midjora situason di povu. É ka saúdi, é ka idukason, é ka kumérsiu, é ka oportunidadi di trabadju, é ka nada. Nton, komu imigranti ta baba Kabu Verdi, imajina, un bês ta baba imigranti pa dia di, pa semana di Mérka, ta ba, ta entraba, ta entraba Kabu Verdi pa semana, éra 3 vôu, pa mi N trabadja na TSV, N ka sa ta na publisidadi nau, Mi N trabadja na TSV, nu tinha 3 vôu di 210 pasajeru. Bu ta faze 210 ves 3, bu tinha 630 pasajeru semanalmenti di imigranti di Mérka pa baba pa Kabu Verdi. Nhos odja un situason. Djentis, avion ta baba xeiu, ta binha xeiu. Odja sô Mérka, N ka sa fala-u di kes otus di Europa. Sô di Mérka semanalmenti éra avion ta leba 210 ki éra Txalu Bravu Papa ki é rezistu di avion ki ami N ta fla nhos pamodi N sabe. Nton nu ta entraba ku 210 pasajeru ta saíba 210. Tudu semana éra 3 vôu na kel 210 pasajeru bu ta faze-l ves 3 el ta da-u 630 pasajeru 757 avion ki ami N trabadja na el Peranti i sentru kontrolu di vôu. Sô pa nhos tene noson, i kes 630 pasajeru éra distribuídu déntu di Kabu Verdi. Ta baba pa praia, dipôs el ta saiba pa Fogu, pa Brava, pa Sal, pa Son Visenti, pa Bovista, pa Mai. Kel-la é sô di Mérka. Dóla, dóla ta entraba. Imajina, bo si bai 600, 630 algen. Pa semana, si kada un leba 5 mil dóla, pamodi imigranti ka ta bai ku ménus 5 mil dóla, 5 mil dóla nhos panha 630, nhos multiplika-l pa 5 mil dóla, nhos fla-m kantu ki ta da. Nhos faze kel kónta la na nhos tilifóni. Xa-m faze li si li. Xa-m faze na kel otu tilifóni li pa N pode da nhos un noson, sô pa nhos odja mó ki TACV afeta Kabu Verdi. N sa mostra nhos konta, ka sin, djents? Nu sta li ta papia un koza muitu sériu. Nu sta fala tanben ku numeru, koza rial. Nhos sa ta odja? Nu en odja. Nu en odja es konta li. Nu ta panha 630 pa 630 multiplikadu pa 5000. E ta entraba, 630 multiplikadu pa 5000, e ta entraba 300, 3 mil, 3 milhon e 150 mil dóla semanalmenti na Kabu Verdi. Kel-li é gravi, gentis. Pulítikus di Kabu Verdi, es guvernu li atual, É un guvernu ki ka ten nen noson di kuzê ki es faze ku TACV. Nhos odja li, nhos sa ta odja valor? E ta da-u 3, 3 pontu, é 3 mil i tal, 3 pontu 1, 3 pontu 1 milhon di dóla. Kuazi 3 pontu 2 milhon di dóla. Tudu semana di Merka ta entraba na bolsu di imigranti, sen fala nhos di bilheti pasajen, sen fala nhos di exsesu di bagajen, sen fala nhos di, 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 di kes alfandega. Nhos sa ta odja un situason. Ki país ki ta dizenvolve ku es situason li? Nhos risponde-m. Abora ki entraba kel 3 milhon, 3.2, xa-m poi 3.2 milhon di dóla. N fla-u na 5 mil dóla, ma ten imigranti ta bai ku 10 mil, ten imigranti ta bai ku 15 mil, ten imigranti ta bai ku 8 mil, ten imigranti ta bai ku ka se kantu mil dóla. N sa ta pô-l na mínimu tudu. Na mínimu, Kabu Verdi ta sirkulaba semanalmenti di Mérka pa Kabu Verdi sô na vôu di TACV, ki éra 3 vôu, 610, 630 pasajeru, ta entraba 3 milhon i tal di dóla semanal. Bu ta panha kel 3 milhon di dóla semanal, bu ta multiplika-l pa 4, mais 5, xa-m poi pa 4 semana. E ta entraba 12.6 milhon di dóla pa mês sô na bolsu di emigranti. Ki país na mundu ki ta dizenvolve pa perde kel dinheru li semanalmenti? Nhos odja kónta mo ki da la, 12.6 milhon di dóla. Pulítikus di Kabu Verdi é pulítikus ki ka ten vizon. Es sa ta pensa na i i ekonomia dijital. Mas dijital ku dinheru na bolsu, dinheru bibu na bolsu i kaba, imigranti ta bai ku dóla. Imigranti ta troka dóla na Kabu Verdi. Ka ten un imigranti ki ta baba di Merka ku ku pa bai ku ku skudu di Merka, bo skudu ka tene, ningen ka ta bai ku skudu. Imajina, ta entraba na bolsu di imigranti semanalmenti, na minimu, 12.6 milhons di dóla na bolsu di imigranti pa txigaba na Kabu Verdi. Nhos odja un vantajen ki Kabu Verdi tinha. Taksista ta ganhaba. Ristoranti ta ganhaba, baris ta ganhaba, barku ta ganhaba, tudu, tudu kumérsiu déntu di Kabu Verdi, tudu ta ganhaba, saúdi ta ganhaba, farmásia ta ganhaba pamodi medikamentu pa família, en todos os sentidu Kabu Verdi ta ganhaba. Agora, gosi ku nu ka tene avion, nu ka tene nada, na undi kel dinheru ta para? Nhos responde-m, na undi kel 12.6 milhons li ki ta entraba mensalmenti na Kabu Verdi, na bolsu di imigranti, so di Merka. Dja nhos intende? Kel-li é so di Merka. So di Amérika. Pa ka ten ninhun intelektual, pa ka ten ninhun ikonomista, pa ka ten ninhun algen ki studa árias di finanseira pa faze un studu pa mostra es prubléma li di Kabu Verdi. Ka ten ninhun algen konpetenti pa fala sobri es asuntu. Nhos responde-m. Nhos responde-m li gentis. Ka ten ningen pa papia. Pur isu ki N ta fla nhos, kanal di Vós di Povu, óras ki N ta ben trabadja, gósi N ta ben trabadja ku txeu númeru, ku txeu informason ki ta ben sai más klaru, ku próva pa papia, pa pode ten más verasidadi, purki kuzê ki sa ta kontise, nu prisiza di informason, idukason i formason. Nu prisiza di algu nutritivu pa kon ki nu dizenvolve. Ka ten nun país ki ta dizenvolve sen kumunikason susial i sen transporti. Kel-li na ki mundu ki stadu? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Na ki país du mundu ki ta dizenvolvedu sen kumunikason susial i sen transporti? Nhos responde-m. É ka ta faze sentidu. I TACV torna na un disgrasia pa Kabu Verdi. Maior dirota di Kabu Verdi foi kaba ku TACV. Nhos ka sabe kel-li? Purki atraves di TACV ki ta konekta-nu fizikamenti ku Kabu Verdi. TACV ka imajináriu, ka dijital nau. É maleta karegadu. Ami N fla nhos so en dinheru, N ka sa pa kes perfumu, sapatu, ropa, oru, tudu kuza ki imigranti ta leba pa Kabu Verdi. Nhos o imajina un rikeza ki Kabu Verdi perdi. Kabu Verdi nau, famílias, kumunidadi. Pamodi kel-li ka ta entra na bolsu di pulítiku. Si ta entraba na pulítiku, na bolsu di pulítiku, es ka ta kababa ku TSV. Es ka ta kababa ku TSV pamodi kel dinheru ta sirviba pa es. Ma komu kel dinheru ta bai na bolsu é ka di ses interesi, pamodi kel dinheru ta bai pa kumunidadi, kel dinheru ta bai pa povu, pa família, nhos sa ta odja, pa amigus, pa vizinhus, pa é dinheru ku ta distribui, é dinheru ki ta bai. Nton, i es asuntu di TSV li é más gravi di ki kel ki nhos ta pensa. Kabuverdianu ka ten noson di inpurtánsia di TACV pa Kabu Verdi kantu el ta fazeba kes 3 vôu di Mérka pa Kabu Verdi y na Európa go tinha un monti di vôu. Mi di Európa éra un monti di vôu, tinha vôu, el nu tinha, xamau senhor sô na Európa pa nhos odja. Na Mérka nu tinha 3 vôu pa simana, ka, ma na Európa nu ei. Na Európa nu bai nhos ta odja. Nu tinha Lisboa, nu tinha vôu Portu tanbe, nu tinha Lisboa, nu tinha Portu. Nu tinha Madrid, ki é Spanha, nu tinha i i Milan, ki é Itália, nu tinha i Bruxela, ki é Béljika, nu tinha Amsterdam, ki é Holanda, nu tinha Berlin, Alemanha, nu tinha Paris, Fransa. Kel-li, nhos odja, dja N sta na seti. Nu tinha go Abidjan, nu tinha Guiné-Bissau, nu tinha Senegal, kel-li di Áfrika, rota di Áfrika, i nu tinha di Mérka 3 vôu semanal. Gósi nu ka tene ninhun. Kel, nhos responde-m, kuzê ki bu ta ntende pa kel-li? Dizenvolvimentu? Na Europa nu tinha 7 a 8 a 9 país ki nu ta voaba pa el semanalmenti. Nu tinha tanbê Brazil. Nhos ta lenbra di voo Brazil Fortaleza? Nhos ta lenbra? Fortaleza ki Rabidanti ta buskaba kes ropa, kes tudu kuza ki ta tinha. Nu tinha, nu, eli, so Europa nu tinha, so pa Europa nu tinha uns 8, 9 voo. Pa Áfrika nu tinha 4, 4, nu tinha Abidjan, nu tinha i nu tinha Abidjan, sim, nu tinha Abidjan, nu tinha Guiné Conakry, nu tinha Guiné Bissau, nu tinha Senegal i dipôs nu tinha Lago. Nu tinha 5 voo. Di Air, di ATR ki ta voaba pa Áfrika, 5 voo. Nu tinha, xa-m poi, 8 na Europa, 8, 5, 13 voo. Dispôs nu tinha 3 voo pa Mérka, 15 voo. Dispôs nu tinha Brazil, ta da-u 15 voo, 16 voo internasional, rotas konstantimenti. Nhos sa ta odja sirkulason di transporti aériu, TACV, di TACV. Nu ka sa ta fala-u di tap, nu ka nu ka tinha nu ka tinha tap, nu ka tinha SATA, nu ka tinha ninhun avion na Kabu Verdi. I dispôs nu tinha go kel avion ki era i Air Senegal, ki ta voaba pa la. Nu tinha tanben i nu tinha uns enpreza la ki era Alcionair, Cabo Verde Express, nu tinha Cabo Verde tinha un monti di voo. Komu é pusível gosi nu ka tene nada? Nu ka tene nada. Nu tene un 737. 737 ka ten puténsia di voa pa Mérka. Pa un 737 voa pa Mérka, el ten ki reduzidu pasajeru, el ten ki metedu puténsia na avion pa el faze kel voo transatlántiku, ki é voo é tops. El ka ten lukru pa sai un avion. Un AT, un 757 el ten un puténsia di avion, el ta leba más pasajeru i dispôs velosidadi kruzeru é más puténsia di ki 737, ma 737 é voo di kurtu di kurtu kurta distánsia. Pur izénplu, Purtugal i Senegal, kes país di Marrókus ta faze voo di 7 óra, 737 ka é pa ba poi puténsia na mutor i dipôs pa reduzi pasajeru i karga. Pa avion pode fika más lévi i ku puténsia pa pa konsigi faze kel voo di longu kursu. Pamodi kes voo longu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel informason ki sta ta da nhos di aviason. Nton, tudu kel-li rabenta ka ku TACV, rabenta ku imigranti, e rabenta ku família, e rabenta ku Kabu Verdi. Agora, ka ten un tilivizon, ka ten un rádiu, ka ten un jornal, ka ten un analista, ka ten un nun ekonomista, ka ten un algen di finansa, nun jestor, ningen di Kabu Verdi ka ben xinta pa papia, pa analiza o inpurtansia di TACV na dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Ka ten ningen. Pilotus fika tudu boka kaladu. Pilotus di Kabu Verdi, xa-m papia un kuza mutu inpurtanti. Pilotus di Kabu Verdi sabe so labanta vou i pouza vou. Es é sabe tékniku, es é sabe voa. Nu ten grandis pilotu. Ma kabesa di nos pilotu ka izisti. Pilotu di nos, pilotus di Kabu Verdi ka ten kapasidadi di di analiza profundamenti situason di inpurtánsia di TACV na dizenvolvimentu ekonómiku di Kabu Verdi. Pilotus sta la, es é bon pilotu, N ka ta fla-u, nu ten maior pilotus du mundu, má es é sô pa voa, pa intervenson na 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 dizenvolvimentu psikososiokultural es é zeru. Bu ka é un pilotu ben kritika. Bu ka é nun pilotu traze un projetu. Bu ka é nun pilotu ben da vós na kumunikason sosial pa ben papia purke ki nhos ta kaba ku TACV. Purke ki nhos ta bende TACV. Sabendi ki anos é pilotu nu ten tudu kondisons di nu faze anos é di kes maior pilotu du mundu. I kumisárius di bordu ki é kabin kes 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 é pior. Kes si nen pilotu ka ten vós konta más es. Nton Kabu Verdi entra nun krizi. Porque ka ten dinheru di entra na Cabo Verde. Ki dinheru ka abo TSV ta TSV ta daba um houve época ki Estado na kantu Zé Maria Neves staba primeiro ministro, mi ta trabalha na TSV. TSV ta sustentaba txeu funsons públika na pagamento porque funsons públika ka ta geri dinheru. Era dinheru di TSV ki ta tradu pa paga funsionário di funsons públika, di obras públika, di tudu, é monti é monti Kes sirvisu administrativu ki es ten ki ka ta jeri dinheru, era dinheru ki TSV ta daba ki Stadu di Kabu Verdi ô Guvernu di Kabu Verdi ta uzaba pa pagaba funsionáriu. TSV anualmenti ta txigaba ka se kantu milhons, 500 milhons, ki era dinheru ki ka ta, gentis, dinheru txeu dimás, mas so ki kel dinheru ta entraba pa un porta ta sai pa kel otu porta. Pamodi Kabu Verdi ka ta produziba. Agora, dispôs di ki TSV fitxa, kuzê ki guvernu di Kabu Verdi ô funsons públika fika ta vive del? Di korupson. Sima dadu 50 milhons pa konstrui ospital di Praia, ka fazedu. Kel dinheru na undi bai? Pulítikus di Kabu Verdi é ton injéniu. Governo di Ulisses Correia Silvia Olava nhos é tão ingênio anho nhos ka tem responsabilidade pa nhos sabe ki kel dinheiro é, é, é com o dinheiro que se faz o dinheiro. Abo mo ku ta faze dinheiro si abo bu ka ta produzi? Modi ku ta faze dinheiro si abo bu sa ta kaba ku empresa? Mo ku sa faze dinheru si ninhun enpreza nasional ka sa produzi? Modi ku sa faze dinheru si dinheru di imigranti ka sa ta entra na bolsu na país? Responde pa ora. Ora ki ta baba 630 imigranti pa Kabu Verdi, na kel 630 semanal di Merka, Imajina un 20 ta fazeba konstruson di kaza, ô un 30, ô 40, ô 50, N ka sabe kantu ka, ta, ta, ta invisti, bu ta invisti dinheru, percebe? Ô na kunpra un boti, ô na pega un, ajuda un piskador, ô ajuda un, un karpinteru, ô bu ta, bu ta, bu ta distribuiba dinheru pa pode kria dinheru. Abo si imigranti ka poi dinheru na bolsu pa ba Kabu Verdi, ken ki sa leba dinheru pa Kabu Verdi? Xinês sa ta tra-nu dinheru, fransês sa ta ten ses tudu, fransês, inglês, italianu, kes ki ten otéis, dinheru ninhun ka ta fika na Kabu Verdi, ses dinheru tudu ta sai fóra. País ka sa produzi nada, país sa na krizi, país sa na mizéria. Pamodi país ka ta produzi, éra dinheru di imigranti ki ta baba, pamodi imigranti ta ba otel, imigranti ta ba restauranti, es fla ki ta fazedu festival. Por exemplo, sima kel ki fazedu na São Vicente, oh, festival na São Vicente ta traze dinheru. Kuzê ki ta leba dinheru más di ki imigranti pa São Vicente? Abo nton é só na époka di Baía das Gatas ki dinheru ta entra São Vicente? Nau! Abo ta entraba 630 pasajeru semanal. 630 pasajeru é ta dau 3.2 milhon di dóla na kada un leba 5 mil dóla na bolsu semanal. Mensalmenti é ta dau 12 milhon na 4 semana, ma é 5 semana. N ta pô-l, xa-m poi, ta da un 15 milhon di dóla ta entraba Kabu Verdi, di Mérka pa Kabu Verdi na bolsu di imigranti tudu mês. Na undi ki dinheru bai? Na undi ki kel dinheru entra? Na undi ki sirkula? Abo bu tra kel, kel voo di Mérka, mi sta fala di Mérka, N ka sta fala di Fransa, ki é Paris, N ka sta fala-u di Bergen, N ka sta fala-u di Amsterdam, N ka sta fala-u di voo di Portu, N ka sta fala-u di voo di Lisboa, N ka sta fala-u di voo di Madrid, N ka sta fala-u di voo di Milan, N ka sta fala-u di voo di Berlin, N ka sta fala-u di ninhun otu voo, di Fortaleza, N sta fala-u so di Merka ta entraba mais di 15 milhons di dóla mensalmenti na bolsu di imigranti. Dinheru brutu, N sta fala-u di dinheru brutu, N ka sta ta fala-u di perfumu, N ka sta fala-u di sapatilha, N ka sta fala-u di ropa, N ka sta fala-u di oru, N ka sta fala-u di nada ki ta ba na maleta. N ka sta fala-u di bilheti pasajen, N ka sta fala-u di exsesu di bagajen, N ka sta ta fala-u tanbe di alfandega, pamodi txeu produtu alves ta baba pa alfandega di avion tanbe, ten alfandega na aeroportu. N sta fala-u so di dinheru brutu na bolsu. Ki país ki ta dizenvolve sin? Agora, ka parse ningen pa ben papia kili. Agora, kuzê ki pulítiku ta faze? So promesa. Ah, vamos iniciar o voo de TSV. Já criamos nova empresa para, para, para os voos domésticos, que é TSV doméstico. Agora, como é que tá criando uma empresa TSV doméstico se aquela empresa existia? Abo, isso, abo, abo, que que loucura, abo. Gente, nós respondem. Quem é que está ali na live? Nós falamos se tem razão, se tem razão, nós tudo nós dá dedo para altura. Kantu nu staba na Kabu Verdi, antis di es guvernu nu ka ta voaba di un ilha pa kel otu, era na ki avion? E ka era avion di TACV? Si avion di TACV nhos da nhos da nhos da dedu pa altura. Mi N ta trabadjaba na TACV. Si N sta sertu nhos da vou nhos da dedu pa altura. Kantu nu staba na Kabu Verdi, antis di 2016, ku Zé Maria Neves na guvernu, nu ka ta voaba dentu di Kabu Verdi na ATR di TACV? Nhos responde-m si é verdadi o mintira. Djentis, nhos da dedu pa altura si é verdadi. Pa mi se kuma é verdadi. Si nhos ka da dedu pa altura, kuzê ki nhos sa ta faze? Nhos sa ta, nhos sa ta kopera ku bandidu ki da-nu na txon. Tudu voo dentru di Kabu Verdi era TACV. Ka tinha otu avion, era TACV. Nton, ago mo ku ta kria un enpreza ki izistiba? Kel é so na loukura di un povu ignoranti. Kabuverdianu. É pur isu ki N ta abri boka, N ta papia ku tudu palavra. Ami é más di ki diputadu, ami é más di ki veriador, ami é más di ki es tudu kes dja dja se pamodi? Pamodi nu ka sa ta studa esensia di prublema di nos país. Anos nu ta sta na leviandadi PICV ka MPD. Anos nu sta na leviandadi kore tras di pulitiku. Ami N ta oia un enbaixador ou un konsul, pa mi é ka ningen. Purki e ka sa ta faze ninhun trabadju ki N sa ta odja país ta dizenvolve. Ki ta trabadja é imigranti. Imigranti é más di ki un karker pulítiku di Kabu Verdi. Má imigranti ka sabe. Imigranti en vez di pulítiku kóre nos tras, nu ta kóre tras di pulítiku. Imigranti é nos é stúpidu. Imigranti stúpidu. Imigranti é stúpidu. N ta torna ripiti, imigranti é stúpidu. Pa N torna ripiti nhos, ki N ta papia ku vós altu, imigranti é stúpidu. Pa N torna ripiti nhos, nos imigranti, nos é stúpidu. Pa N torna ripiti nhos más un bês, nos imigranti, nós somos stúpidu. We are stupidly. Stupidly. Anos é brutu, buru, besta. Anos é un imigranti ki nu sta na. Nu ka ten un valor. Nu ten valor, ma nu ka ten un valor. Abo, ora ku panha oru, kordon di oru, é bíbliku, bu ta panha un kordon di oru, o esmeralda o, o diamanti, bu ta pô-l na piskôs di un porku, porku ka ta ba deta kel na lama. É sin ki é imigranti. Pamodi rikéza di Kabu Verdi, mar é rikéza, ma dja ka bendedu. Nha sa ta odja. Un grandi rikéza é mar ki ka ta sploradu. Mar di Kabu Verdi ka ta sploradu. Ma anos, anos é rifinadu. Imigranti é un mákina di faze dinheru. Pulítiku ta ben toma-nu nos dinheru. Pulítiku ta ben ngana-nu ku ses mintira. Imigranti ta briga ku konpanheru pamodi pulítiku ki sa ta vive a kusta di bu dinheru. País ka tene kondisons, ka tene saúdi, ka tene kumérsiu, ka tene idukason, ka tene kultura, ka tene suguransa, ka tene justisa, ka tene transporti, ka tene, ka tene oportunidadi. País sta na un, Kabu Verdi txiga na un pior krizi du mundu ki Kabu Verdi, nunka no oia Kabu Verdi nes situason. Gosi ka ten ki papia di covid, covid dja pasa, géra di Ukrânia ku Rúsia dja pasa, gosi nu sta vive ku rialidadi. Ala txuba dja ben, e nhos obi, txuba dja ben baraja ka intxi. Kual é projetu ki sta kriadu pa utilizason di tudu kel agua la na ilha di Santiagu? Nhos risponde-m. Baraja fladu dja ka intxi. Agua dja intxi, no, ka, é ka intxi, tudu baraja tene agua. Sta un xis baraja ki agua sa ta, dja, dja pasa baraja sa ta lansa. Sa ta borota, sa ta kóre na ribera. Ki projetu, anos, anos é ton buru i tanbe barajen é fetu na lugar na undi ki algen ki ka ten kabesa. Pamodi jovens ka kre pega inxada, ka ten projetu agráriu, ka ten projetu di pastoria, ka ten projetu di nada ki é pa reproveitamentu di kel agu di u melhor pusível pa kon ki Kabu Verdi produzi pa merkadu. Nu tene barajas tudu ku agu. Tudu algen ta ba faze kaxueira, ta ba kai di kabesa na tanki, ta toma banhu na tanki, ta ba toma banhu na kaxueira, ta ba faze pikiniki. Sô dodis. Anos en vez di nu para pa governu kriaba pa governu kriaba un prugrama un prugrama pa transformason ou proteson ou rasionalizason di agua ki nu tene avontadi gosi li no k'ze governu ka ten un prujetu nen kanbras munisipais di undi ki ten barajen ka ten un prujetu agrariu i nen un prujetu agrariu ora ki N ta fala di agrikultura di pastoria di pekuaria di tudu kel aria ki ta envolvi kanpu ka ten un prugrama barajen sa ku agua barajen dja e borota di agua kau sta verdi Kual é prugrama ki ten? Bu se kual é prugrama? É, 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 kes é o mesmu agrikultor pa faze agrikultura. Abo é kela ki prugrama. Pur isu ki ka vale a pena ba na kanta txuba ta ben nu ta morre fogadu, txuba ka ben nu ta morre di sedi. Nton kel é un di kes prublema ki nu tene. Nu ten ki para pa nu analiza ben profundamenti es situason li. Purki Kabu Verdi, óra ki txuba ben, Cabral flaba, txuba é un di kes koza más inpurtanti ki izisti na Kabu Verdi, pamodi nu ten, anos é un país insular, nu ten falta di agu, nu ten agua na mar go, ma nu ten falta di agua di txuba, ki agua di mar pode serba transformadu, ma kel-li é ka kiston nes mumentu. Nu tene go, txuba dja invadi, agua dja toma tudu ribera, tudu kau sta. Kual é prugrama di guvernu, di kanbra munisipal ô di pulítiku? Kes agrikultor sta tudu diskontroladu pamodi es tene agu es ta faze agrikultura. Nau, nu ten ki ten pulítika di rasionalizason di agua. Modi ki nu ten ki faze? Se pa konstrui mas barajen pa agua ka pasa ô pa kria sisterna pa agua bai ô ten ki kriadu métudu di kon ki ser reaproveitadu kes agua ki sa ta pirdi na mar. É ka pamodi barajen sta xeiu di agu, agu dja toma tudu barajen, ki kel otu pa ba mar. É ka si nau. Nhos sa ta odja, anos Deus ta da-nu un grandi rikeza, ki é agu, ki é prubléma ki nu ten. Kel agu pode ser utilizadu pa bebe, kel agu pode ser utilizadu pa várius sirvisu na konstruson, pode abridu lugar pa furus di agu, intxi di agu, fonti, tudu pa ten kon ki para agu, purki agu na Kabu Verdi é oru. Nton, kuzê ki nu ta odja? Nada. Pur isu ki ti es TACV, abo prubléma di TACV e ta grave en todu sentidu. Abo ki nu ka ten TACV, nu ka ten voo, nu ka ten ida di imigrantis pa Kabu Verdi en isesu. Anos gosi li pa nu tinha pa pa semana, imajina pa Merka ta entraba pa semana 630 pasajeru. N trabadja na TACV, pa nhos ten muitu kuidadu óras ki nhos ta papia li. N ta bai na TCV na Sentru Kontrolu di Voo N ten dadus, ok? Ka nhos ben papia asnera li. Pamodi li bu sa papia ku algen ki ta trabadja na Sentru Kontrolu di Voo, Kontrolu i CCO. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tinha 630 pasajeru semanalmenti na Kabu Verdi. Bu ta multiplika-l pa 5 mil dóla, kada un leba 5 mil dóla, nu tinha 3.1 3 milhon i 150 mil kontu semanal. Bu ta multiplika-l pa 12, pa 4 semana, nu ta da 12.6 milhons di dóla ta entraba sô di voo di Mérka pa Kabu Verdi mensalmenti. Ma é más pamodi e ten 15 dia, 15, e ten 5 semana na un mês asvês, nton nu ta pô-l un 14 mil a 15 milhon di dóla ta entraba Kabu Verdi mensalmenti sô di imigrantis di Mérka na bolsu di imigranti. Abo tudu kel-la ta kulmata ku ku krizi i mizéria kuandu bu korta kel pé di arvi. Na un simenti, na un simenti di mangi ten un pé di mangi. Bu ta poi kel un simenti ta kria un pé di mangi. Un pé di mangi ta pari, pur izénplu, 150 mangi, ma é más, 150 mangi. Na kada un di kel 150 ta da un simenti. Bu ten 150 simenti di mangi, bu ta poi bu ten más 150 pé di mangi. Na kada pé di mangi, más 150, bu ta multiplika 150 pa 150 vês, nhos oia kantu ta daba. É sin ki dinheru ta funsiona, é sin ki ekonomia ta funsiona. Li é ka pulítika. Li é ka partidu, li é ka, li é Kabu Verdi. Nton, es TACV foi maior prejuízu di Kabu Verdi. Abo kaba ku TACV foi maior prejuízu di Kabu Verdi. Algen ta ben fla-m ki kaba ku TACV Zé Maria Neves, é PAICV. Nhos obi un koza li, ku Zé Maria Neves nu tinha 3 voo. Di Merka pa Kabu Verdi nu tinha 4 ATR, Txalu Bravu Eco, Txalu Bravu Foxtrot, Txalu Bravu Hotel i Txalu Bravu Sierra. Nu tinha 4 ATR, nu tinha un Twin Otter, nu tinha un Dornier. Nhos sa ta odja, nu tinha 8 avion dentru di Kabu Verdi, sen fla-u 2757. Ta da umas 6 ô 8 avion di Kabu Verdi, 2 Boeing 757, 4 ATR, un Dornier i un i Twin Otter. Nhos sa ta odja, gosi nu ka tene ninhun. Li é ka pulítika, li é rialidadi, li é faktus. I nu tinha mon d'obra, pilotu staba tudu na Kabu Verdi. Abo ku 8 avion, é kantu pilotu ta ten? Tripulason. Pamodi ken ki ta vua 757 ka pode vua ATR. Nu tinha pilotu so di 757, nu tinha pilotu so di ATR, nu tinha pilotu di Twin Otter, nu tinha pilotu di, di, di Dornier. Gosi go nu ka tene go, nu ka tene avion. Pilotus é ka sai di país. E pilotus di Kabu Verdi, sima N ta fla, é grandi, é di kes maior pilotus du mundu. Mas so ki kabesas ten vaziu. Pamodi es ka ta pensa pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Es ka papia kuandu es divia papiaba. Ami, si mi era pilotu ki staba na kel époka, N ka ta koperaba ku pulítiku, pamodi enpreza ka pode ser pulitilizadu. Nu ta brigaba dentu di enpreza, nos ku nos, nu ta kriaba un. un, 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 mo ki N ta fla, un, é ka asosiason di partidu dentu di, dentu di TSV, no. Nu ta kriaba un organizason di pilotu pa difendeba interesi di TSV. Pamodi ki ta manda na TSV é pilotu. Tudu enpreza di aviason, pedra más inpurtanti ki ten é pilotu, é tripulason. Sen tripulason, Air Suisse ka ta viaja, Air Amérika ka ta viaja, Air France ka ta viaja, pamodi es ki é responsável di labanta voo i di atera i di faze tranzison na, na, na transporti aériu. Pamodi bilheti tudu algen ta bende, faze check-in tudu algen ta faze, i i faze marketing tudu algen ta faze, i catering tudu algen ta faze. Ma labanta voo bu ten ki ten un kartera internasional i bu ten ki studa kel avion, bu ten ki faze tudu. É un formason ki ta leva-u anus i anus, é un investimentu di ka se kantu milhons. Nton tudu enpreza di aviason ta dipende di pilotajen, di pilotu. Bu ten aparelhu, aparelhu sen pilotu ka ta voa, pilotu sen aparelhu tanbe ka ta voa. Nton é kes dos, bu ten ki ten aparelhu, nu tinha aparelhu, nu tinha pilotu. Modi ki nu sta sen avion go? Nu sta sen pilotu. Gosi nu sta rikruta pilotu. Ami kel-li N ka ta persebe. I go, nu sta spera kes promesa ki es faze di vou pa Mérka na otubru. Não, mi sa ben da riba des. Nha kanal sa ben sai, é kanal Voz di Povo, ki N ta ben papia koizas muitu real, verídikus, koizas ku más autentisidadi, purki N sa tra tenpu pa kel-li propi. Purki nos imigranti, nhos fla si N ten razon ô N ka ten, imigranti prisiza di un kanal kredível, un kanal a sériu. Sima CV Diáspora staba, es, es infiltra na CV Diáspora, es kaba ku CV Diáspora. Ki é kanal ki mi ki kria CV Diáspora. Ma des bes li, gentis, kriolu ka ta, N ka ta, N ka ta, N ka ta mete ningen na kanal di Voz di Povu. Na kanal di Voz di Povu N ka meste nun kriolu pa ben faze parti li. N ta konvida algens pa ben fala sobri situason produtivu, purki imigrantis sta tudu dizorientadu. Imigrantis ka ten informason. Vida di Salamita, di Juzé, di Sebá, di kel otu, di kel otu, di vindadi pa li, disparati pa la, kel-li, kel-la, traze artista, ben faze intrivista, ben kel-li, kel-la, ben da kutornu, traze kel otu, traze kel-li. Anos kel-li, kel-li ka sa ta leba-nu ninhun lugar. Nu meste, nu meste un kanal ki ta fala sobri prubléma i soluson. N sta sertu ô N sta eradu, gentis? Gentis, N sta sertu, nhos ta dedu pa altura. Nho, nu meste un kanal ki ta traze informason. ki ta traze idukason, ki ta traze formason, ki ta traze lus, ki ta traze algu ki pa nu interesa pa bu intende ki abo bu ten valor. Anos nu ta traze artista pa nen odja artista ta papia. Kuzê ki artista sa dau? Nhos responde-m. Kuzê ki dokutor sa dau? Nhos responde-m. Kuzê ki pulítiku sa ta ben papia pa dau? Nhos responde-m. Nunhun, nhos obi, nunhun kanal. Podcast, kes prugrama ki sa ta traze, nhos diskulpa-m, é inpurtanti nu tene tudu podcast ta kuza, ma bo nu ka pode fundamenta dizenvolvimentu di Kabu Verdi na da kutornu, traze artista, traze festa, traze festival, traze pulítiku, ben faze kanpanha, ben kili kila. Nau, ano nu meste un kanal, un kanal ki ta papia-nu sobri prublema di TSV, di piskador, di rabidanti, di pexera, di tax, di iasi, di investimentu di imigranti, di alfandega, di, di kel-li ano nu meste algu ki ta projeta-nu, projeta nos ku nos dentu nos komunidadi. Nu ka meste pa filmi, nu ka meste mas. Ago, bu ta ben traze novela, géra, disparati, algen ben da bazofaria na, na life. Ano nu ka, Kabu Verdi, gosi é óra di konstrui. Gosi é ka óra di badja, é ka óra di sabura. Gosi é óra di mon di óbra. Purki es guvernu rabenta ku nos. É ka so es guvernu, tudu pulítikus. Ma es guvernu ben fitxa, ben fitxa, ben intera tudu kuza. Es guvernu li traze-nu, e ben traze-nu un rialidadi ki nunka nu viveba na nos vida. Ma es guvernu é suseson di otus guvernu. Mi N ka sta li ta ben fla pamodi é sô es guvernu li. Purki es guvernu é kontinuason di várius guvernu ki nu ten. Nhos sa ta odja. Sô ki es mumentu li é pior mumentu ki Kabu Verdi sa ta vive. É un rialidadi. Agora, agora N ta fla-u, kual é bu papel? Bu ta apoia guvernu ô bu ta apoia paicv ô mpd ô pulítiku ô kel-li? Kual é bu papel ki bu ten na dizenvolvimentu di Kabu Verdi? Apoia un partidu, apoia guvernu, apoia un kandidatu, apoia kel-li, bu ka sa ta da ninhun kontributu di bo pa dizenvolvimentu. Abo N sa fla-u kuzê ki nos nu pode faze. É poi pulítiku na puder? Nau! Nu ten ki ta faze un diskolonizason mental ki é pulítiku ki é responsável di dizenvolvimentu. Nau! É ka pulítiku ki ta dizenvolve país. Ki ta dizenvolve país son setoris privadus. Investimentu, enprezas nasionais, produson nasional, omenta produtu brutu. É ka xinês, é ka italianu, é ka purtugês, é ka otu rasa. Kabu Verdi sta na krizi pamodi é ka pamodi é ka ten algen ki sta ba invisti la stranjeru, nau, é falta di produson internu ki Kabu Verdi ka ten. Eli, papel ijieniku é inportadu, garfu, xa-m, N sabe na ki sta, papel ijieniku, garfu, pratu, lensol, sapatu, kalsinha, trus, meia, N ka sta fala-u na otu kuza, konputador nau, N sta fala-u so na kes saboneti, sabo, i tipol, i óliu, azeiti, arôs, asukar, i tudu koza é inportadu. Mó ki un país ta dizenvolve si tudu produtu é inportadu? Nhos responde-m. Gentis, é un koza ki é lójiku. Modi ki un país ta dizenvolve si el ka ta produzi? Gentis, abo ki dia ku un pé di koku ka ta pari el ten produtividadi? Bu ta fla, xa-m korta-l, el sta gasta-m sô agu. Ô un banana ki ka ta pari, banana matxu ki ka ta pari, bu ta korta-l pamodi bu sta rega-l, bu sta kuida di el, el ka ta da-u kumida. Bu ta móre di fómi ku un pé di banana ki ka ta pari, ô un pé di mangi ki ka ta pari. Bu ta ba gasta agu na el, bu ta gasta bu ténpu, bu ta faze tudu bu trabadju, ka ta da. Un pé di midju ki ka ta da midju. É sin ki é Kabu Verdi. Kabu Verdi é un pé di midju ki ka ta da midju, un pé di fijon ki ka ta pari fijon, é un pé di koku ki ka ta da koku, é un, é un pexi, é un mar ki ka ten pexi. Kabu Verdi, anos tudu koiza di di nos nu ka ta produzi, anos nu ka ta produzi nada. Ka ten un país TTACV. Anos nu tinha 2 Boeing, nu tinha 4 ATR, nu tinha un Dornier, nu tinha un i, i Twin Otter. Pa jeri kes un enpreza ku 8 o 6 avion, nu ka ta konsigi jeri. Ti ki bendedu, moku dizaparese, moku ti enpreza fitxa, ba bendedu, Lof Cylinder. Menti. Abo tudu ki é nasional ti aeroportu dja dadu 20 pamodi nu ka ta konsigi jeri un aeroportu. Ano nu ka ta konsigi produzi nada lokal. Na modi. É pur isu ki N fla nhos, es kanal ki sta ta ben sai, Voz di Povu, é un kanal ki ta da-u voz, é un kanal ki ta faze-u korda pamodi bu ten valor. Kel-li ki é pergunta, kuzê ki bo sta da pa Kabu Verdi? Txeu txeu algen ta fla, bo ta manda boka kel ki la. Kontributu ki N sta da pa Kabu Verdi, xa N splika nhos un Kontributu ki N sta da pa Kabu Verdi, Abraon ka ta da-l, Ulisses ka ta da-l, nun di es ka ta da-l, ma es ta vive a kusta di povu. Ami N ta poi lánpida na menti di povu. Agora, ten algen ki N sabe ki ta difende bandidu, ki é koruptu, ten algen ki é koruptu, ki ta vive di tras di koruptu ta ama koruptu. Abo bandidu é dodu na bandidu. Bandidu ka gosta di pulísia, ka gosta di tribunal. Nhos sabe kel-li, ka? Abo bandidu, bandidu, bandidu é djuntu ku bandidu. Nton, kuzê ki ta faze? Kontributu ki N ta da pa Kabu Verdi é di mostra-u ki abo bu ten un papel inportanti pa bu dizenvolve Kabu Verdi. Abo bu ta faze bu parti, ami N ta faze nha parti, kel otu ta faze se parti, kel otu ta faze se parti. Nu ta djunta-l e ta ben nu ta ten forsa. Union faz a forsa. Mas abo si bu sa ta djunta ku pulítiku, ku bandidu, PAICV ku mpd ka ta da. Mo ku ta djunta ku PAICV si mpd ka ta da ku bo? Si bu ta djunta ku mpd, mpd ka ta da ku bo. Pamodi bu ka ta ben djunta na vos pa bu fla si, Alex, di faktu Alex ten razon nes kuza li. N tene un live pa mi mostra nhos ki dia ki podu UCID na guvernu, mpd na guvernu, PSV na guvernu, kes 3 partidu li tudu djuntu na guvernu di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta toma ton. Pamodi ó ku poi bandidu ku bandidu kontra konpanheru es ta kumesa ta ta rispeta bandideza. Dia ki Kabu Verdi ten un partidu ki é ka absolutu, un partidu di di unifikason entri kes 3 partidu li, ku ten un guvernu entri kes 3 partidu li, Kabu Verdi ta da pasu grandi. pa Kabu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi pamodi si modi pamodi si UCID roba si ministru di UCID roba el ta fiskalizadu pa PICV MPD kel di MPD ta ser fiskalizadu pa PICV pa UCID kel di PICV ta ser di MPD UCID kel di MPD ta ser nton nu ta pos tudu la ma kuzê ki ta kontise kabuverdianus kabuverdianu ta vive pa fanatismu é pur isu ki nu ta sufri. Abo modi ki abo é? Abo é governo di mpd? Bu ta apoia, bu ta suporta governo di mpd? Nu ka tene avion pa voa. Abo é favor a es governo? É, é absurdo. Tony Soares, ta ten outra oportunidade, ta ten outra oportunidade. Coisas é txeu. Nhos responden. Abo ki dia ki bu ka ten avion, bu ka ten transporti, bu ka ten saúdi, bu ka ten idukason, bu ka tene trabadju pa já, bu ka tene, país sta na un situason gravi, bu ta suporta es guvernu? Abo ka nhos fika paradu nau, nhos ta fika tudu paradu. Abo ki dia ki nu ta suporta un, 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 un guvernu ki nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene trabadju, nu ka tene saúdi, nu ka tene suguransa, nu ka tene justisa, nu ka tene. Nu, nhos risponde-m, xa-m bai na TACV ki é titulu di kuza. Modi ki bo bu ta, bu ta fla-m ki transporti aériu di Kabu Verdi sta dretu? Nos ki sta na Mérka, ki ka tene avion. Kenha ki ta papia di pa papia? Pa, bu ten ki mostra-m prova pamodi sta dretu. Antis di guvernu di Ulisses Correia Silva nu tinha 3 vou semanal di Merka pa Kabu Verdi. Ainda ki houve txeu falkatrua ma nu tinha vou. Ano nu ka meste sabe di falkatrua, nu tinha vou pa Kabu Verdi. Gosi go nu ka tene vou pa Kabu Verdi. 8 anu sen avion pa imigranti ba Kabu Verdi. Pamodi bo é MP di ago, bu ta ben briga ago pamodi sera ka sta dretu. Gentis, ka sta dretu, é ka sta dretu. Ami li N ta fla-u, prublema ben desdi, é ka di, desdi kantu da dimokrasia ben Zé Maria Neves, ben kili, Zé Maria Neves faze algun kuza, mas Korupson kontinua simé, ningen ka ta ba kadia. Nu ka é un pulítiku ba kadia. Fundu di anbienti, fundu di turismu, fundu di kel otu, désdi kes otus partidu, désdi kes otus governus. Un país ki é tortu es é direita. Si povu sin, ali, nha kanal é un kanal ki nhos ta ben sisti diáriu. Tudu dia N ta traze notísia. I N tene algen tanbe ki é pa N paga la Kabu Verdi. N tene txeu informanti na monti lugar ki as ves é pa N paga pa N ten informason. I anho nhos ten ki kolabora. Purki ningen ka sa faze nada di grasa. Dja N faze di grasa txeu. Algen ta tra dinheru di nha bolsu N ta paga algen pa N pode ten informason. N ta fla algen si, Eri, odja si bu ta txeka-m koiza isu tal, xa manda-u un mil skudu, un dos kontu, ki é 20 dóla, ki é ka nada, ka sin? Ma na Mérka, na Kabu Verdi, dos kontu é grandi kuza. Dos kontu ta da pa kume un três ô kuatu dia ku família, ka sin? N ta fla, xa manda-u un dos kontu, pa isu ta traze-m kel informason li. Bai bu a fika la na lugar, bu ta dexa-m sabe, N ta manda-u dos kontu. Óra ki el dexa-m sabe, N ta manda-l dos kontu. Dinheru bai di meu go, pa mi N da nhos notísia. Ami é diferenti di ki tudu algen ki ta faze kanal. Po ningen ki ta faze podcast ka sa ta ben tra dinheru di se bolsu pa paga algen pa algen da-l informason di Kabu Verdi. Kenha ki sa faze kel-la? Kel-la é muitu, muitu amor. Kel-la é muita paixon. Muitu pelu kontráriu, es inda sa ta kria kanal di YouTube pa es ganha dinheru ku monti lixaria. Pamodi povu sa ta vive na lixaria. É un lixaria konpletu na menti di povu. Ami N ta paga algen, dja N kustuma manda algen tilifoni pa poi si ta konsigi faze filmajen pa manda-m. Ten algen ki pidi-m tanbe tilifoni ki N ten ki ben djobe manera pa N manda-l un tilifoni pa el pa el ta filma koiza pa el ta manda-m. Ten algen ki N kustuma paga kumida na ristoranti pa pode ba xinta pa kume pa faze live ma la ki ten internet. Algen di kel ristoranti dja N ba nhos un koiza, jenti, é uns koizas absurdu. Nhos odja un koiza absurdu. Ten un ristoranti na Kabu Verdi, N ta ben faze kontratu ku el propi, pamodi el é midjor algen ki tene. I é ka mintira, N ka N ta fla nomi, xa N fla, N ta fla nomi. I Lomba Jeneral ten ristoranti ki é Kaza Branka, na Sivi-Diáspora, i N ta txoma Lomba, N ta fla Lomba, i N tene un algen ki sta faze live. Ma kel-li gósi N pode faze-l ku monti algen. Salor kantu tinha sivi diáspora. N fla, N tene algen ki sa prisiza faze live ku mi, pamodi tene txeu informason pa traze-m. Kuzê ki N ta faze? Komu abo bu ten bon internet, bu ten konputador, bu ten tudu kuza, bu ten un sala, nton N ta paga-l un jantar ô un almosu, un almosu, pamodi na dia di almosu, na almosu, el ta bai la, el ta xinta, el ta almusa, kaba, el ta faze live ku mi diretamenti di Kabu Verdi. Kel algen ta bai ta kume-u, ta gasta-u, el ta leba vc. N ta fla djenti si, óki ta bai leba bu fidju ô bu mudjer ô un koiza. Otu ta bai ta pidi bibida inda inda riba del, ta da ta da 50 dóla, 5 kontu pa bu paga pa un algen ben faze un entrivista ku bo, pamodi e ka ten tilifoni, e ka ten internet, i kaba N ten ki paga lonba pa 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 un kuza di un almosu. Pa el kume na ristoranti i i kel branka mo kel ristoranti di sel N skese mo ki txoma kel ristoranti ki N fla nomi ki asa branka ki é pa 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 ajuda porque lonba é un bon algen el ta luta pa Kabu Verdi el nhos pergunta lonba pamodi el ta luta pa Kabu Verdi porque lonba ta tanbe ta papia ta difende povu nho tudu imigranti devia ba vizitaba kaza branka. Casa Branca di Lonba la na Palmares pamodi é un gajo ki ta luta pa koitadu nu suportal anos kenha ki ta luta pa nos é kel ki é pa nu suporta imajina N ta txoma Lonba N ta fla Lonba kel algen li sa bai la xal kume avontadi kuze ki el kre bu dal i ora ki el ka kume bu pol bu pol na ti bu lebal pa kuartu bu pol na konputador el ta faze live ku mi N ta mandau pagau ora ki kel algen kume dja bebe dja faze live inda ta fika la ta ba ta konvivi Na fin lonba ta ben manda-m un konta di 5 kontu, di 6 kontu, di 4 kontu, ta dipende di algen, ka sin? Ma ami N ka, N ka kontra lonba nau, pamodi lonba faze se trabadju, ami N faze nha trabadju, kel algen kume, ke podia kumeba un pratu kumida, ô un sumu, i e ta faze un paródia, e ta sai di la ti moku. Ten algen ki ka ben live, leba la bai, ben live moku. Repara. Nton, kuzê ki N kre fla nhos? É un kustu. Kel-li é ka na sirbi di axu, má gósi é prisizu di nhos, nhos da nhos kontributu. Gósi nu ta ben trabadja djuntu, purki pa nu ten informason na Kabu Verdi é prisizu paga, pamodi ka ten dinheru na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten kondisons. Nton nu ten ki da nos kontributu. Sima na TCV, RTC, es ta pagadu mensalmenti pa sta la ta papia. Às vezes es ta faze, es ta faze telejornal un vez, é un óra ta gravadu ta dadu. É un prugrama. Ami di meu nau. Di meu é mi só ki ta sta. N ka ten vensimentu, N ka ten nada. N ten nha internet, N ten nha tilifoni, N ten nha tenpu, N ten família, N ten nha trabadju, N ten tudu. Inda N ta paga algen ku nha dinheru. Ker dizer, ami N sa ta faze un trabadju edukasional. Un trabadju ki ka ningen, ningen di Kabu Verdi nunka faze-l. Kel-li é un novidadi grandi. Nunka N kondikoradu nen N ka meste. N ta torna ripiti, pa ninhun organizason ka ben kondikora-m. Onti N ba kel mega show, N odja algen ta kondikoradu, N da palma, muitu bon, muitu bon. Ami N ka meste kondikorason di kriolu, N ka meste ninhun kriolu pa da-m prenda pa kondikora-m, N ka meste. Ami N meste transformason na menti di kabuverdianu. Ami N ta pensa diferenti ki kabuverdianu, pamodi N ta kridita na bu menti. Ami N ta kridita ma bo é kapás. Ami N ka ta kridita pa bu da-m prenda pa mostra pamodi é ki sta faze bon trabadju. Nau. Ami, óras ki algen ta fla-m sta faze bon trabadju, N ta fika paradu, N ta pensa, N ta fla si, Abo, abo go kuzê ku sta faze go? Pamodi abo bu ta odja-m ami. Kabuverdianu ten un tendénsia di odja kel otu. El ka ten tendénsia di odja se kabésa. Bu ta disvaloriza bu kabésa. Bu ta pamodi bu ka ten inpurtánsia. Pa bo é ka ningen. Alex é grandi ómi, Alex tudu algen gosta di el. Ó, kel-li ta manda, el ta manda bóka, el é kel-li, kel-la. Abo kuzê ku sta faze? Nada bu ka sa faze. Abo ti, ti pa kompartilha vídeo, bu, às vezes bu ka ta kompartilha. Abo ti pa kumenta, ou ta fla, mi n ta odja ma ka ta da pa n kumenta pamodi kel-li, abo, abo ka ta sirbi. Abo bu sa ta papia, abo ka ta faze nada. Qual é? N ta torna bai pa TACV. TACV foi um prejuízo pa Cabo Verde. TACV era o coração de Cabo Verde. Kurason di imigranti, veias pa sangi kóre pa txiga Kabu Verdi, pa dinheru pa banku txiga na bolsu di família. TSV éra tudu ki nu tinha, un enpreza nasional. Gósi nu ka ten nada. É tristi i lamentável. I pulítiku ta kontinua ta abuza di nos riba di un enpreza mortu, un enpreza kabadu, un enpreza ki ka ta toma tomas. TACV ka ten soluson mas. Nhos odja, 8 anu ka ta konsigi podu un empresa ku 2, 3 avion. Te klaru pamodi inkonpetênsia total di nos governantis. Es ka ten kapasidadi. I imigranti, N ta torna fla imigranti é stúpidu. Imigranti di Kabu Verdi é stúpidu. N ta torna ripiti, xa-m ripiti pa tudu imigranti ki sta li, anos é stúpidu. Pamodi abo é nos ki ten puder, nos ki ten dinheru, nos é más txeu di ki es, nos ki tene família ta kume, nos ki tene tudu, nu ta fika mô kruzadu ta odja kuza ta bai si. Nu ta fika, imigrantis asi, mô kruzadu sô pa dinheru bai, anos é sô pa nu manda dinheru. Kau ta bai kabésa baxu. Asin ka ta da obra, gentis. Pur isu N ta fla nhos un beju grandi. Abo é responsável pa Kabu Verdi. I kanal Voz di Povu sa ta ben sai. Dja nu faze reunion, el ta ben sai en vip, ku un bon logo, ku un bon trabadju, ku apoiu di nhos tudu. Nos tudu djuntu, tudu dia nhos ta ten un notísia ô dos, ten break news. Nu ta ben ten un trabadju profesional. Purki kuandu ten speransa, kuandu ten fé, kuandu nu ten vizon, kuandu nu ta kridita pa nos é un algen inpurtanti, kuandu nu ta valoriza nos trabadju, bu ta ba pa frenti. Agora, si bu fika na mon di pulítiku, pulítiku ka sa nporta ku bo. Eli, Abraon ka sa inporta ku bo. Ningen ka sa inporta ku bo. Ulisses ka sa inporta ku bo. Zé Maria Neves ka sa inporta ku bo. I Francisco ka sa inporta ku bo. E ta nporta ku ses kambra ki sta, ma e ka konxe-u, e ka ta sta djuntu ku bo. El e ta sta la na Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi sta na Kabu Verdi. Es ka ten nada a ver ku nos na stranjeru. Es es ta ben pidi apoiu na nos na Kabu Verdi, na stranjeru. Nunhun pulítiku di Kabu Verdi ka ta traze nunhun benefísiu pa nos. Kuzê ki es ta traze di Kabu Verdi? Kabu Verdi ka ten nada. Zé Maria Neves ta ben li ben pasia. Pulítikus ta ben li tudu pagu. Es ka ten nada di es traze-nu na bagaja. Nada. Es ta ben karega nos dinheru pa es leba Kabu Verdi. Inda, inda bu ta paga jantar, bu ta paga festa, bu ta kunpra ropa, bu ta da-l prezenti, bu ta kel-li kel-la, bu ta kel-li kel-la. Nunka ninhun pulítiku traze un koza pa kumunidadi kabuverdianu. Nhos risponde-m. É inadmisível. Pa alén di kel ki nu ta manda di li, inda es ta ben toma li pa es torna leba. E isu é eradu, purki u sistema sa ta torna parazita. Anos nu ta trabadja mo kabalu, parazita ta ben toma. E ka pode funsiona asi, nha jenti. Nu ten ki labanta, nu ten ki obi nha kanal, nhos ten ki odja nha prugrama, nhos ten ki ntende, nhos ten ki konpartilha, djent, nhos ten ki djunta na es prujetu li. Es prujetu li é pa dizenvolvimentu di menti di kabuverdianu. Ami N ka kre pa-u N da ku tornu, mi N ka kre pa-u N kanta, pa-u N konta-m stória di múzika, di. Nau! Mi N ka meste pa-u ben ku beleza, ku koza di buniteza, di perfumu, di ke. Nau, mi N ka meste koza di sapatu, di ropa, di. Nau, mi N ka meste kel-li na nha kanal. Ami N meste pa nu trabadja pa transforma menti di kabuverdianu. Transforma é ku renovason, ku ideias, ku algu produtivu. Agora, festival. Festa, é só festa. É ka kiston pamodi N ka pode traze un artista, N ka pode traze. Má nha jenti, ami nha, nha, nha kanal é fokadu na pulítika, na ekonomia, na kultura di Kabu Verdi. Ami kel-li, sosiedadi, pobri, koitadus, duentis, ami kel-li, kel-li ki nu meste sabe. Anos, anos nu ta da notísia só óra ki móre. Óra ki móre, nhos oi, kel koiza di, di Rosa, di Rosana nau, di Carlota, Foi un fantuxada, un disparati, un leviandadi sen nisisidadi. Pamodi? Pamodi korupson. Ala-l gosi li, dja la se filha, grasa se filha, ia buska-l na Kabu Verdi, ta leba-l Purtugal. Ami N ta pidiba pa filha fazeba un otópsia antis di es kema, di es kemaba el pa tra kel sinza, ah, pa se filha traze-l Merka. Ami N ta pidiba un otópsia, ami se mi. N ta pidiba otópsia antis. Na, na Purtugal, N ta fla, faze-m otópsia del antis di ser i kemada. Ha? N ta pidiba un otópsia. Agora tudu algen ta da notísia, oh, dja el bai pa Purtugal pa el pode ser, pa trazedu sinza, pa se última parada, ele, ou é un notísia. Última parada di Carlota é na, e, na, e ta reside na Merka. Kel-li ki é notísia. Notísia é pa fazedu otópsia pa sabe kuzê ki mata-l. N sta sertu ô N sta eradu, gentis? Última casa da Carlota vai ser em Portugal, no, no, em, no, em, nos Estados Unidos da América, porque a sua filha foi lhe buscar, isso tal, tal, levou para Portugal para fazer aquele, aquele queimadura, tudo coisa, para transformá-la em cinza, para trazer para, para... Aquilo é loucura, aquilo é, aquilo é que não notícia, aquilo é... Então tudo alguém que morre tem que fazer aquilo então, é que assim não. Agora não quero saber qual é a causa para fazer uma autópsia antes de queimada. Pa algen sabe si kel eru ki es kumete na ospital ta ta kontinua ta ripiti. Pa prova. Ah, bu ka ten nada di papia, ma ora ki bu papia, ora ki bu papia, algen ta grava. Ami, na nha pontu di vista, Carlota devia serba fazedu un autópsia na Purtugal. Purki ami N ten txeu informason kuzê ki kontise. N ka kre papia es asuntu dimás. Ora ki fazedu un autópsia, filha ta sabia kual é razon di se morti. E tene oportunidadi na se mon. Faze-l un autópsia antis di es di es kema-l, antis di es transforma-l en sinza. Sô pa bu ten, pa bu sabe kuzê ki kontise ku el. Agora, óras ki bu sabe kuzê ki kontise ku el, gosi bu ta sabe ki disizon bu ta toma. Djenti, si sta sertu o si sta eradu. Si sta sertu, nhos da dedu pa altura. Agora, notísia viradu pa moi sen fika li Merka. Abo nu meste sabe di fika li Merka? Não, não, kel é ka nos asuntu. Nos asuntu é saúdi. Nos asuntu é ka un algen kemadu trazedu pa Merka. Nos asuntu é un prubléma ki nu ten di ospital ki otu algen ta bai ta móre. Kel é ki é prubléma. Anos nu ka ta foka na esensia, anos nu ta foka na aparênsia. Nton kuzê ki N ta fla nhos, emigrantis ten kel kanal li ki N sa ta ben kria, é un kanal muitu sustentável, un kanal muitu kredível, na undi ki N ta ben traze informason, N tene ekipa pa trabadja ku mi na Kabu Verdi pa da-m informason na montis lugaris, na undi ki é pa benéfiku, é pa é pa kria kel bridge, kel konekson entri Kabu Verdi i diáspora, purki nu ka ten el. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da-nu el, jornal ka ta da-nu el, podcast na stranjeru ka ta da-nu el, purki podcast di stranjeru kre sô da ku tornu. Un monti koizas ka ta da nen pa papia. Bu sta ntende? Ano nu mesti pa un duenti ki ka sta ivakuadu pa papia. Pa un mudjer ki maridu intxal odju ki sa ta matal pa papia. Nu mesti sabe di algen ki bendedu se txon. Nu meste sabe di prublémas ki nu tene pa nu mô ki nu ta rezolve. Déntu di ospital, pa ospital pa matadu, pa, pa, pa algen sabe, pa ka kolobora. Gentis, ka nhos kolobora ku bandidu, ku koruptu, pamodi kel-la más otus vítima ta ba te, ta ba ripiti. Agora ki bu kolobora vida di bu família ku bandidu, é otu algen ki ta ba móre dispôs di kel ki e bai ki e móre. Nu ka pode vive ku korupson, nu ka pode vive sen saúdi. Ospital ka tene kama, ka tene lensol, ka tene ka tene trubseru, sa xuju kel ki era faze fotu, bu faze filmajen ki ningen ka ta odjau bu manda-m, N ta publika. É sin ki ta fazedu. Asin pa nu pode odja, pa djentis odja real. Agora, ben fika so na disparati, kela ka ta da obra. Gamboa e Nhu São Filipe, Nossa Senhora da Luz, Baía das Gata, kel-li, kel-la, Barreira, agu na Ribera, kel otu, kel otu, parodi pa li, ami é sabi, nos mar é sabi, nos é país más sabi di mundu. Kel-la é leviandadi. Anos nu meste transformason na menti pa nu produzi u ki é benéfiku pa nos país. Imigranti tradu avion ki é 630 pasajerus ki ta baba di Merka semanalmenti. Kel-li ki é asuntu pa papia. 3 voo semanal, 630 pasajeru, 5 mil na kada bolsu di kada un des ta da-u 3.150 milhons e 3, 3 milhons e 150 mil kontu e mil kontu, 3 milhons e 150 mil dóla semanalmenti ki ta entraba Kabu Verdi ku voo di Merka. Sô na bolsu, N ka sa fla-u na maleta, N ka sa ta fla-u na exsesu di bagaji, N ka sa fla-u na bilheti di pasajen, N ka sa fla-u na kel-la. Má imigranti é tudu, imigranti é stúpidu. Nhos diskulpa-m, imigrantis di Kabu Verdi nos é stúpidu. Nu ta ben briga ku Alex. Abo é Alex ku ta ben briga ku el? N sa spera pa algen ben, ben, ben ataka-m. Abo é mi ku sa ta ben briga ku el? É mi ki tra avion? É mi ki kria prubléma di krizi, prubléma di Kabu Verdi? É mi? Es ta fla Alex, bo é un prubléma pa Kabu Verdi. Bo mi, mi ki é prubléma. Nha gente, N ta para pa li. Un beju grandi. Nhos konpartilha es live li pa tudu algen odja, ok? Thank you, thank you. Deus ku nos. Ki Deus ta abensua-nu, ok? Thank you, thank you.